Good morning, good afternoon, good evening, my people, any which part a di world unu deh. A how much a unu love, weh dem call it, Otaheite apple? Mi just call it apple. Mi seh mi come up a one place yah name Lime Hall come check mi friend. And unu look pon di ground yah so. Apple fi stone, dawg. Den wait deh, look up inna di tree yah now and see. My people, unu look up deh so and cup pon apple. Mi seh mi not even know weh fi start pick apple. Mi nuh know which part fi start pick apple. Look, look yah so now. Look up in yah so, my people. Look up, look up deh. Yuh see mi a point? Unu see up deh so? Up deh so full a apple, yuh know. And den when mi a look up, and look how di bird dem a eat dem. Look over yah so. Di bird devour dis yah one yah over yah so. Yuh see dat big one yah? Di bird devour it. My people, mi nuh know weh mi a go start pick apple today. But all mi can tell unu seh, look deh, my people, look deh. Look deh, apple fi kill. Wait, mek mi tell unu something. Look yah, look yah. Nice organic apple. Hey. My people, a who seh Jamaica nuh nice? If unu want apple, unu haffi come see Mama Selva. Anyways, mi a go go now, cause mi nuh know how much apple mi a go nyam yah today. Plus, mi a go pick some and carry home. As always, have a beautiful morning, afternoon, evening or night, any which part a di world unu deh. A who seh Jamaica nuh nice?